Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La hadratin Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah lana wa lahum al-Fatihah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La nabiyya ba'da, la hawla wa la quwwata illa billah. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratil muhtaramin wa alim para ulama, sepuh dan sepuh yang Allah muliakan, kami sahibul bed sampai arif uji yang Allah muliakan, kena pimpinan gerakan pemuda Ansor kami ngangkat yang Allah muliakan, para sahabat-sahabat gerakan pemuda Ansor hingga Allah muliakan. Alhamdulillah, dengan menikah kita sudah kesesarangan kembali dalam menikah majelis dalam rangka rutinat Rijal Ansor. Mungkin rutinat menikah dalam manfaat barokah dunia wal akhirah. Amin. Salawat dan salam berkatur kepada junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang juga semacam sahabat pun awet dunia terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Walal musallimu rahimahullah. Wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain, amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fala yahzunka qawluhum innana amma yusirruna. Fala yahzunka mengwaco kodo nusahaken kain sira Muhammad apa qawluhum pengucapane wong-wong kafir, yakni ngasalaken sapa fasir kaum kufari Makkah dan pengucape biro-biro kafir Makkah tadi dikain dalam oleh yang berwangsan kain siro. Inna satamana ingsun iku nak lamu ngerti sapa ingsun ma ing perkara yusir kang padha nyamarake sapa kufar Makkah sing manusia biloma irihi kang tetep ing dalam pira-pira atine kufar Makkah menatati pisangking gora. Wa ma yu'linun wa ma lan perkara barang yu'linuna kang padha ngedanaken sapa kufar Makkah ing bi alsinatihim kelawan kira-kira lisannya kufar minal ida isangking oleh barakan. Lianal kufar mengko satemene kufar iku kalu nalika sapa kufar
fi haqi yang dalam hak Nabi alaihi salatu wassalam syairun utawi iku tukang syair au majnun utawa wong edan au kainu utawa iku wong kang apa iki petek Ketek. Ngeri bilang ketek ya bilang. Ketek masih ngantuk ya. Ketek aja. Fala tasam mongko aja musuh sapa sira mongko aja padha susah sapa sira ya Aduh bisa naik. lima saking perkara ya kudu kang padha ngucap sapa kufar kafir inna sa'tamane musuh iku nak ngerti sapa musuh kaulahum ing pengucap kufar wanang tapi mulan bakal bales siksa sapa iku ing sampai para wong kafir. Saat orang-orang kafir itu mencela Kanjeng Nabi Muhammad, utamanya maka Gusti Allah ngaring-ngaringi memberikan pelajaran memberikan kemantapan pada Kanjeng Nabi Muhammad. Meskipun orang-orang kafir itu mengatakan Kanjeng Nabi itu sebagai orang yang gila, sebagai orang yang edan dan seterusnya. Apa kasih berapa? Kantok ya. Daripada kok Kang Harjo. Jengkang. Kamu mantap siji yo. Jadi Kanjeng Nabi ketika di unak-unak di Allah diberi atau dihibur atau dimantapkan oleh Allah. Terus cara bahasanya ya ora usah digubris omongan wong kafir. Mulane seliramu Muhammad aja susah oleh dimunake dikoroake dening wong kafir karena sak temene panjenengan ingsun Allah taala iku wis pirsa samu barang kang den samarake kang dirahasiake ana ing atine wong kafir saking oleh padha ngorake marang sira Muhammad lan ingsun uga pirsa semu barang kang den edengaken dening desane lan wong kafir saking oleh padha nglarakaken ati Muhammad kanthi ucapan-ucapan Muhammad iku tukang sihir, Muhammad iku wong edan, utawa Muhammad iku juru bedhek. Meskipun didomong. Mula seliramu ya Muhammad pada susah sanga ucapane wong kafir mau. Pemenang panjenengan ingsun Allah Taala iku tansah mirsani ucapane wong kafir mau. Lan ingsun bakal males siksa marang dhewe kabeh mau. Ora ono sing Kalau meh ketutupan belum bunga. jadi Kanjeng Nabi dihibur oleh Allah, diberi kemantapan. Karena memang saat dakwahnya Rasulullah
niku luar biasa cacian, bukan hanya cacian tapi ancaman, bahkan akan dibunuh. Itu dalam sejarah perjalanan dakwah Rasul itu mengalami hal yang demikian. Sehingga apalagi kok hanya sebatas omongan-omongan yang ngawur, ya, omongan-omongan yang ngawur seperti Muhammad kan Nabi Muhammad edan Dibully. dibully. Jadi tidak usah dan nanti Allah yang akan membalas. Dari sini dapat kita ambil sebuah pelajaran bahwa yang namanya berjuang itu pasti banyak yang bener wae kadang-kadang diomong, bener wae kadang-kadang disalahake utawa dicacat. Apa mana salah? Tapi sing jenenge wong berjuang kuwi tidak perlu mengambil hati ucapan-ucapan yang tidak berfaedah. Karena ucapan-ucapan seperti kemudian ngerasani dan seterusnya itu jika dirasakan itu hanya akan memperlemah sebuah perjuangan. Biarlah mereka mengatakan sesuka mereka. Jika memang apa yang kita lakukan itu adalah baik, maka teruskan. Atau bahkan kita juga memandang orang lain tidak perlu berlebihan. Jadi fokus pada diri kita. Saat melakukan sebuah kebaikan, tidak usah mendengarkan ocehan-ocehan orang yang tidak berguna. Awalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Dan kalau mereka awalam yarul atau orang weruh sapa insan menungso anna khalaqna anna satamna ingsun iku khalaqna dadi akan sapa ingsun ing insan min nutfatin sangka mani. Faida mongko tatkalane wis dadi menungso wa ya insan iku khasimun banget anggone mungsuhi pangeran mubinun kang terang-terangan, terutama bagi orang-orang yang kafir, ya, orang-orang kafir. Mereka diberi peringatan tidak mendengarkan atau bahkan justru menolak. Mereka diberi nasihat menolak dan seterusnya, bahkan menentang. Nah, mereka tidak tahu atau mereka tidak menyadari asal kejadian bahwa mereka semua tercipta dari air mani, nah, yang awalnya tidak berdaya apa-apa, kemudian jadi menungso barang wis gede kodol maksiat kodol ora gelem nglakoni perintah. Padahal dia nalika ning zaman azali nalika isih dadi ruh awake dhewe niki tahu ditanya oleh Allah, alastu birabbikum qalu bala. Ana toh aku iki pangeranmu. Kita semua menjawab, roh kita semua itu menjawab,
Qalu bala nggih panjenengan pangeran ingsun. Artinya dulu awal dhewe itu sebelum dilahirkan ke bumi atau sebelum dibentuk raga, dulu itu sudah pernah menyatakan dan bahkan syahadah atau menyaksikan bahwa Gusti Allah itu pengarang. Adapun ketika kita mengucapkan syahadah, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, itu adalah bentuk pengulangan untuk mengulangi syahadah kita dulu pada saat di zaman azali. Oleh karena itu syahadah kita atau penyaksian kita itu ya harus kita pelihara. Jangan hanya diucapkan hanya untuk memenuhi syarat menikah, mengucapkan syahadah berkebasar wong Islam, kudu mlebu Islam mengucapkan dua kalimat syahadah. Nah, iso syahadah kalimat tasyahud atau kata syahadah. Kalimat syahadah itu kalau bisa diangan-angan. Ya, kalau bisa diangan-angan. Asyhadu lo nyaksani. Yang namanya nyaksani itu orang sekedar mengetahui, tapi lebih dari itu ya paham, ya mengerti, ya kenal. Ya. Asyhadu kulo nyaksani an la ilaha yang orang pangeran kang patut disembah iku maujud. Artinya kita itu menyaksikan, bersaksi tidak ada sesembahan yang layak untuk disembah illallah kecuali Gusti Allah. Di syahadah ini merupakan peneguhan kembali syahadah kita pada saat di zaman azali. Tetapi ketika manusia lahir berkembang tergantung lingkungan, sehingga Kanjeng Nabi fa'abawahu yuhawidani au yumasyuranihi au yumajisanihi. Jadi meskipun manusia dilahirkan dalam keadaan fitrah, pada akhirnya yang membentuk terpeliharanya fitrah atau melenceng dari fitrah itu lingkungan. Lingkungan awalnya di dalam azali itu kita iman. Mergo menungso lahir di tengah-tengah keluarga non muslim, nah, mereka kemudian menjadi non muslim. Lahir di tengah-tengah orang musyrik, mereka menjadi orang musyrik. Lahir di tengah-tengah orang Nasrani menjadi Nasrani. Lahir di tengah-tengah orang Yahudi, mereka menjadi Yahudi. Itu artinya bahwa lingkungan itu sangat membentuk. Meskipun orang yang lahir dari bapak seorang Nasrani, pada akhirnya ketika seseorang memperoleh hidayah, mereka kemudian akan menjadi Muslim ketika dia masuk Islam. Nah, yang kita harapkan demikian. Artinya apa? Bahwa saat kita lahir, karena kita lahir di tengah-tengah keluarga muslim dan kebetulan kita muslim, jangan hanya kemusliman kita itu karena hanya terbawa oleh orang tua, tetapi kemusliman kita kalau bisa penuh dengan kesadaran, penuh dengan penghayatan, penuh dengan penghayatan Allah.
sehingga dengan demikian keislaman kita itu terjaga. Karena akan berbeda ketika orang Islamnya itu karena lahir dari bawaan keluarga, karena memang keluarganya adalah muslim, sehingga mereka karena tidak punya kesadaran, hanya karena kebetulan saja muslimin itu musliman. Jadi muslim hanya identitas, bukan sebuah perilaku, ideologi, atau bukan sebuah pandangan hidup atau memang kehidupan, bukan. Tapi mereka hanya sebuah identitas, sehingga seringkali mereka lupa akan tugas dan kewajiban dia sebagai seorang muslim. Jangan sampai kita itu seperti itu. Karena meskipun kebetulan kita lahir di keluarga muslim, maka jalankan, amalkan Islam itu dengan penuh kesadaran dan penuh penghayatan. Sehingga yang awalnya muslimnya karena ke bawah lingkungan, tetapi pada akhirnya dihayati, disadari, dipahami, diamalkan. Bahasa kerennya diinternalisasikan dalam diri kita, sehingga kita betul-betul menjadi muslim. Apapun yang menimpa, situasi apapun yang menimpa, kita yang muslim, artinya tetap menjalankan kewajiban sebagai seorang muslim dan menjalani hidup dengan gaya hidup seorang muslim di original atau memang karakter ya, gitu. Bayinu tegese nerangaken apa khusumati oleh mungsuhi, yakni ngersakaken sumuk pasir anu satu menit iku makhluk atau dan ciptakan min nutfatin saking manis sumayo khotob mongko nuli di ngendikani sapa insan kaifa kaya pula ya tafakkaru ora padha mikir-mikir sapa insan bibat khalqi ing dalem kawitane ketitahe insan hatta tada sehingga ninggal sapa insan al khusumata ing mungsuhi pengeran. Artinya mereka dalam konteks memusuhi, dalam keterangan memusuhi itu mereka tidak menyadari atau kurang atau tidak mengingat atau tidak menyadari lah ya, bahwa dulu itu bahwa kita itu diciptakan dari nutfah. Nah kok apakah kalian tidak berpikir dulu itu kita diciptakan dari nutfah? Kenapa harus memusuhi Gusti Allah? Sementara nutfah yang menciptakan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadil ayat utawi ikilah ayat. Sebab nuzul hadil ayat utawi sebab temune ikilah ayat. Anna Ubay bin Khalaf, sak temene Ubay bin Khalaf. Khosama iku padha khosama iku madoni sapa Ubay bin Khalaf an-Nabiyya alaihi salatu wassalam ing Kanjeng Nabi fil ba'si ing dalem dinane tangi saking kubur. Kalau dalam hadis itu ada yang disebut dengan asbabul wurud. Asbabul wurud itu sebab-sebabnya tumeka hadis. Nah Al-Quran ada asbabul nuzul, sebab-sebabnya turunnya Al-Quran atau ayat. Nah sebabnya turunnya ayat ini itu oleh ucapannya Ubay bin Khalaf yang mempersoalkan atau bahkan madoni itu dalam wadonan orang
maidu lah utawa mendebat Kanjeng Nabi Muhammad di dalam perkara bahas atau alam kebangkitan. Fata mongko nekani sapa Ubay bin Khalaf bu ing Nabi bi'adwi balin kelawan nggawa balung kang ajur. Wa utawi Ubay bin Khalaf iku yufat itu apa kuwi gembar ya apa dia meripat wis apa semacam yang gembar ya sapa Ubay bin Khalaf bu ing balung gembar ya Wayakul lan ngucap sapa Ubay bin Khalaf atara apa ta weruh sapa sira anallah satamene Gusti Allah taala iku yuhyi muripaken sapa Allah hada ing ikilah kalung batama ing dalam samisi perkara Roma kang ajur apa balung. Kala ngendika sapa Nabi alaihi salatu wassalam Wayub isu lan nangeaken utawa muripaken sapa Allah kaing sira. Wayudkhilu lan bakal mlebu-mlebuaken sapa Allah kaing sira annara ing neraka. Iki Ubay bin Khalaf itu suatu ketika ujuk-ujuk namanya Kanjeng Nabi karo balung gede. Kemudian balung sing ajur kok balung sing ajur. Jadi balung wis warnane wis remuk. Kemudian Ubay bin Khalaf ki yo apa semadane teko tapi karo gembor karo apa keruangan protes dan seterusnya. Kalau dicongnya ke balungnya ataro annallah yuhyahada ba'da maroma. Apakah kamu tidak melihat bahwa sesungguhnya Allah itu akan membangkitkan balung sing wis rembug iki? Kala ngendika sapa Nabi alaihi salatu wassalam wayab isuka wayudkhilukana. Dijabari kuwi Kanjeng Nabi Gusti Allah arep membangkitkan meskipun balung mau wis ajur. Wayudkhiluka sebagai balasan Allah akan memasukkan kamu ke neraka. Nah, dengan kata lain ini mematahkan pandangan orang-orang yang punya anggapan karena takut agar tidak ditemukan oleh Allah dalam arti tidak ditagih. Orang ketika meninggal kemudian dibakar, dibuang neng laut dengan alasan men ora oleh siksa kubur. Orang no kuburan itu artinya bahwa dari ayat ini meskipun kondisi anggota tubuh seseorang itu sudah hancur dan mungkin menurut pandangan dan menurut kemampuan kita sudah tidak bisa menemukan satu dengan yang lain, tapi bagi Allah hal yang demikian itu gampang. Artinya kelak manusia semuanya akan dibangkitkan. Meskipun wis ora rupa menungso balung wis padha kali iki, kok padha nak tragedi dhewe. Kayak film apa ya? Kayak film sih. Siapa sih? Siapa sih?
Ayo manusia pasir. Oh, sih masuk. Iya. Nanti menyatu sendiri. Dibangkitkan. Nah, kalimat wayud khilukan itu ditujukan kepada Ubay bin Khalaf yang mengingkari. Dari sini seakan-akan bahwa Ubay bin Khalaf itu menafikan Gusti Allah. Kaya Gusti Allah itu orang kuasa. Gusti Allah itu orang mampu. Lah barang wis kaya piye kok iso nyatu, iso bangkit kepriye ya. Kaya Gusti Allah dipaidu utawa direndahkan. Gusti Allah kok direndahkan. Sehingga ayat ini kemudian muncul, apakah engkau tidak ingat bahwa kalian itu dulu diciptakan dari air mani? Sing ora ana bentuke rupa manungsa babar blas, kan bentuke cair. Kok iya dadi bentuk manungsa Cair bet. tur bisa memproduksi mani meneh. Bet. Falamma sami'a nalikane krungu sapa Ubay bin Khalaf hadzal kalama ikilah ucapan wadibah mongko jengkel sapa Ubay kala mongko ngucap sapa Ubay fi haqqil lata kelawan apa hak lata lata wal uzal Laktulan naga mongko yakti bakal mateni temenan sapa ingsun kaing sira. Yang lebih tidak masuk akal lagi, mereka maido Gusti Allah. Balung sing wis pecah, balung sing wis hancur dianggap Gusti Allah mboten saged nguripake maneh. Tetapi yang lebih lucu kemudian mereka sumpah serapah mengatasnamakan Lata wal Uzza, di mana Lata wal Uzza itu hanya seonggok batu atau berhala yang dibuat oleh sendiri, ya, dibuat oleh sendiri dan tidak punya kekuatan apapun dan tidak punya bahaya apapun, manfaat apapun tidak. Tapi mereka justru diagungkan, kan lebih lucu lagi. Nah, sehingga Gusti Allah menurunkan ayat ini tujuannya aslinya melehake wong mau. Apa-apa orang kemutan dia diciptakan saka wis ngono malah justru ngucap di hakil lata wal uzza lata uzza itu kan patung, malah duwe daya apapun. Mbok ismaune sementing nyembah diri sendiri saja daripada nyembah patung. Toh patung mau sing gawe dirinya kan seperti itu. Pakola ngendika sapa Nabi alaihi salatu wassalam la takdir. Ora kuasa sapa sirang taktulani yen to arep mateni sapa sira. Ni ingsun walakin ana tapi utawi ingsun iku aktu bakal mateni sapa ingsun kaing sira insya'a lamun ngersakaken sapa Allah taala Gusti Allah taala wa usallimulan masrahaken sapa ingsun kaing sira nari marang rokok. Lah kemudian Kanjeng Nabi menjawabnya, kowe ora bakalan bisa mateni aku. Kowe ora bakalan bisa mateni aku. Tetapi saya dengan izin Allah, kata Rasulullah, saya dengan izin Allah bakal membunuhmu dan akan saya serahkan kepada api neraka. Sumamar romongkon muli lewat sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam ya ummah ing dalem siji dina para amono li pirsa sapa Kanjeng Nabi
yakhtimu hale ngladeni sapa Ubay bin Khalaf binafsi kelawan awak dhewe Ubay bin Khalaf farsan ing jaran. Di hari yang lain Kanjeng Nabi kemudian saat berjalan, saat jalan-jalan melihat Ubay bin Khalaf. Ubay bin Khalaf ini sedang sibuk meladeni si ngopeni jaran. Si apa jenenge? Kuwi ngedusi apa ngelus lah ya. Faqala ngendika sapa Nabi alaihi salatu wassalam, "Walima tahtimu hadal farsa?" Walimalan krana apa tahtimu ngladeni sapa sira hadal farsa ing ikilah jaran. Kemudian mampir Kanjeng Nabi takon karo Ubay bin Khalaf tadi, "Lah ngopo kowe kok jaran iki diopeni?" Faqala mongko ngucap sapa Ubay, "Li arka alaihi wa tulaka." Li arka krana arahe yen to arep mateni sapa ingsun alaihi ngatasé hadal farsa wa kula arka balan yen to krana arahe yen to arep nunggang sapa ingsun alaihi ngatasé al fars wa tulak lan arep mateni sapa ingsun kae sira. Kala ngendika sapa Nabi alaihi salatu wassalam, "Bal ana aktuluka." Bali utawi ingsun iku aktuluka yakti mateni sapa ingsun kae sira insya'a namun karep sapa Allah taala. Dijawab oleh Kanjeng Nabi, mau si Ubay ditakoni, "Ning opo kowe kok ngopeni apa jaran iki?" Si Ubay bin Ka'ab kemudian menjawab, "Arep tak tombaki nggo gawe mateni kowe." Bahasane ngene. Jawab oleh Kanjeng Nabi, "Justru aku sing arep mateni atas kekuasaan Allah, atas kekarepane Allah." Famara mongko lewat sapa Nabi alaihi salatu wasallam, famado mongko liwat alih ngatasé Kanjeng Nabi apa zaman tawilun kang suwe. Sumawakot mongoli terjadi apa suatu hudin perang Uhud. Baca mongko teko sapa Ubay bin Khalaf ma'ajumdi makata sertane tentara Mekah ila hudin marang gunung Uhud. Bahwa kofa mongko mandek sopo Ubay bin Khalaf ilal muharabati marang peperangan wal muqatalati lan patendingaten. Fakhola mongko campur sopal jumdani pira-pira. Sopal jumdani bolo tentara loro. Fasodafa mongko beneri utawa ketemu sopan Nabi alaihi salatu wassalam hinal muharabati nalikane waktu peperangan. Hinal muharabati Ubay bin Khalaf nalikane peperangan teng Ubay bin Khalaf. Wadoro barang mukul sapa Kanjeng Nabi unukau ing gulune Ubay pikir batin kelawan pada saat perang. Pajaro mongko mili apa adamu gede min ke Ubay saking gulune Ubay pasoha mongko nuli jerit sapa Ubay bin Khalaf sayhatan kelawan jerit kang banget. Kala mongko ngucap sapa Ubay bin Khalaf aina dzaba ana ing endi dzaba lunga Muhammad aina Nabi alaihi salatu wasallam. Wa qadara lan teman-teman mukul sapa ingsun mukul ni ingsun dirungkin kelawan tombak bahkan ana sapa Abu Sufyan yauma idin ing dalem dinane perang Uhud iku Amirul Junudi dadi panglima tentara panglima.
Pakala mone ngucap sapa Abu Sufyan lahu marang Ubay bin Khalaf. Ya Ubay bin Khalaf, bihaqil la tawal uzan. Lawan hakil la talan uzan. Maaf tah ora buka sapa ingsun faka ing cangkem ira. La izzata lan ora ana apa kemenangan wala hamiyata lan ora ana kesatriaan atau kejantanan atau kegagahan laka kadu sira abikodri hadhil jarahati ana toh sebab sak kodare iki tatu ang tau sira iku tasih kunjerit mislal bakori kaya sapi wasibyan lan bocah cilik idalai panengane dolanan batuhum sapa setengah sibyan ma'abatin serta setengah wadoroba mukul sapa aduhum salah sijine sibyan mau ahatan wong siji yakunu mongko ana sapa ahad mislaha dikil jarahati ing sepadane ikilah apa. Pada suatu ketika Kanjeng Nabi melewati masa yang panjang, artinya pada hari-hari berikutnya terjadi yang namanya perang Uhud. Itu kejadian kemudian sudah lama dari percakapan yang tadi. Terjadi perang Uhud. Di saat itu Ubay bin Khalaf itu ikut bersama rombongan tentara Mekah yang menuju Uhud, menuju ke Gunung Uhud dan masuk ke medan perang. Di mana para tentara itu sudah berkecamuk yang luar biasa, saling membunuh, saling menyerang. Kebenaran Ubay bin Khalaf tadi itu ketemu dengan Rasulullah dalam sebuah medan perang tadi. Kemudian kebetulan kok ya wis suwe terus memang Kanjeng Nabi pertukan karo Ubay bin Khalaf. Akhirnya Ubay bin Khalaf ditutuk. Ini bahasa ini ditutuk lah mengkodo ringan aja kalau ada sangaran ya. Keprok ya. Sampai kemudian mungkin cengelai bunune. Akhirnya mengeluarkan darah. Lah pada saat itu si Ubay bin Khalaf tadi itu gembor bengok. Lah kemudian si Sufyan itu seorang panglima perang. Kemudian mengatakan kepada Khalaf, kowe paling ditutuk monoto bengok kaya bocah cilik, kaya sapi. Bengok. Artinya meskipun dengan sedikit pukulan Kanjeng Nabi yang menurut pandangan orang lain itu tidak begitu keras, membahayakan, tidak begitu sangar ya, tidak begitu tapi terasa sangat menyakitkan bagi Ubay bin Khalaf. Jadi itu sehingga sampai Abu Sufyan tadi mengatakan seperti itu, paling ditutuk sithik wis bengok kaya bocah, kaya sapi wis sebelah, kaya bocah cilik sedulanan. Pakala mau ngucap sapa Ubay, ya Abu Sufyan, wa ya Abu Sufyan, lagi orang nangis sapa ingsun, wala sikulan orang jerit sapa ingsun lisain kana suci-suci milal jarahati saking tatu ingsun.
Walakin qala tapi ngucap sa Muhammad alaihi salatu wasallam lima ingsun inni satam ingsun iku waktulu mateni sapa ingsun ka ing sira wa anta hale utawi sira ala hadzal farsi kelah jaran wa ana utawi ingsun iku alamu ngerti sapa ingsun anna Muhammadan satamene kanjeng Nabi Muhammad iku layak dipura goro sapa Muhammad abadan dalam salawase wajami ucara utawi kabehane tatu ingsun iku fi qalbi ing dalem ati ingsun waqat ataro lan teman-teman labeti apa jaro ati fi ing dalem qalbi fa akhirul amri mongko utawi akhire perkara mata iku mati sapa bi Ubay bin Khalaf mintil kaljarati saking mengkono tatu. Kemudian setelah dipaidu oleh Abu Sufyan tadi, setelah dimulaikan oleh Abu Sufyan tadi, kemudian Ubay bin Khalaf tadi mengatakan, ya Abu Sufyan, saya ini nangis, saya ini jerit, saya bukan nangis, bukan jerit karena tatuku iki, krono mau digodok kalian Nabi Muhammad tadi, tetapi saya menjerit karena dulu Muhammad itu pernah bilang kepada saya bahwa sesungguhnya Muhammad itu akan membunuh saya sementara saya dalam keadaan di jaran di atas kuda. Dia nalikane Ubay bin Khalaf tadi ngopeni jaran muplak jaran terus ditakoni nggo apa kowe muplak jaran takoni Ubay bin Khalaf arep tak tumpahi nggo gawe mateni kowe jare Ubay bin Khalaf tapi jabale Kanjeng Nabi justru aku sing gawe mateni kowe kelawan kersane Gusti Allah di atas jaran. Dan setelah berapa lama ternyata terjadi seperti itu dan Ubay bin Khalaf itu ingat atas peristiwa itu. Oh berarti Muhammad kuwi ora goro. Wa ana alam wa ana Muhammadan la yakdibu abadan. Saya memahami itu dan ternyata Muhammad itu tidak goro dan memang terjadi terbukti kan. Sehingga akhirnya tatu mau sing dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad itu membekas dalam hatiku. Soal kasarnya sakit hati sampai sing kemudian berlanjut ya. Sehingga akhirnya fa'akhul amri mata mintil kaljaroha. Tatu itu yang kemudian menyebabkan dia itu meninggal. Kalau tatu ini orang pati wakan mau jadi sebab mati. Fa'anzalallahu ta'ala hadhil ayah fa'anzala menurunkan sapa Allah ta'ala Gusti Allah ta'ala hadhil ayat inilah ayat fi jawabi ing dalam jawabi Ubay bin Khalaf yakni ngersakaken sapa Allah amma ya'lamu hadzal kafir. Ana toh orang ngerti sapa hadzal kafir iki wong kafir anna satam ingsun iku khalaqna. Nitahaken utawa ndadekaken sapa ingsun ing manungsa min kutrati main saking sak tetese banyu mani. Sumayu khasimu nuli malah podo mungsuhi. Jadi itulah sebabnya ayat ini turun ya, untuk menjawabi Ubay bin Khalaf ya, dimana melehakan menungso yang diciptakan sombong setetes air mani tapi kok mlete mungsuhi pangerane mungsuhi utusane. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakiran hamdan wafi'an. Ya Rabbana lakal hamdu ya
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wal 'afu minkum wallahu muwaffiqun ila aqwamit thariq. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Semoga segala apa-apa